Guys, good morning everyone. So, happy Monday. For today's video is pasilip ku kekayu ngeni ing ganap keni king Capitol, king office na pung Board Member Sajid Khan Yusuf. So, dahil nga everyday pu, dakal pu papasaup kekami kareng pung ating masakit, hospital bill, mag-chemotherapy, radiation, dialysis patient. So, yan guys, manaya kami pu kareng pasyente para pu makumpletu la ring papel da is lilipat kami pu kabilang building para pu king programa da pu deng board passers tamu. Nung manaya kami guys, atsu ku ya keni king arap at sinali kaming tamales ampong kalame. And then, after pu, kabang panay mi i Board Member Maylin Pineda is atsu ne pu ken para umpisan na pu ing programa pu kareng board passers tamu na dinan da lang financial assistance, menibatan pu king Capitol of Pampanga. At dahil pu sobrang kasakit pu ing bie ne, dakal pu talaga makalunas a bisang mag-aral. At yan dinan da la pung pagkakataon para pu makapag-scholarship la pu ring estudyante pu college na bisa pung mayari talaga. So, after pu, miniknake na pu babo king office mi, yan, akakit yu guys, ana pung karakal tau, ana pung karakal pasyente ken. So, pangabagya pu kayan, sopan ku na kailangan para pu apasa ku la ring papel da, kailangan da pung FA, medical assistance, panulu, ali-aliwa pu talagang procedure a kailangan. Atin pa pu kareng implant a bakal, so, deng aliwa is cancer patient la pu. Ana karakal guys, everyday, ali-aliwa pu talagang akakit ming sakit. Makananu la pu magkasakit deng tau ne. Pero anggang makanyan man pu, madidenan la pu talagang saup king Capitol. Dakal a dakal a saup pu talaga ing manalyari. At lalu na kareng hospital bills pu na kareng private hospital na pwede rin pung panyad saup kareng board members tamu, kari Gob, kari Nanay. At e naman pu mipakarine. At pagmunta la pu ken is talagang asosopan mi la pu yan. Tinipa ku pu ken para pu sopan ku la ring aliwang pasyente mi na munta king medical pu. At yan, karas mi pu king medical, ana pung karakal tau, sobrang dakal tau pu talagang mangailangan saup, lalu na pu rin talaga ring masakit. At after ku pu medical is yan, mibalik na ku pu king office at saktung atsu la pu ring staff na pung Vice Mayor Galang pu king Florida yan. At dakal la rin pu asosopan pupuntang pasyente kekami. At yan, for today's video guys, is yan, pepasilip ku kekayu makananu pu ing routine mi everyday, kareng pung pasyente, kareng sosopan mi, anang pung balen. At yan pu guys, ali la pu talaga muling ala la pung dadalan saup or bawal pu talaga magkasakit king panaun ini kasi sobrang sakit pu ing bie tapos masakit ka pa, talagang ala pung malyari. Yan na. Thank you for watching. Bye!